Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 19 January 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti munthu osafuna kugwira ntchito asadye. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Genesis 2 ndime yake ya namba 4 mpaka ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti mbiri ya momwe kumwamba ndi dziko lapansi zinalengedwera pa tsiku lija Yehova Mulungu ankazilenga ndi iyi. Yehova Mulungu atapanga dziko lapansi ndi kumwamba, zitsamba zinali zisanamere ndipo chomera chilichonse chinali chisanamerenso, popeza Yehova Mulungu anali asanagwetse mvula pa dziko lapansi. Panalibe munthu wolima mnthaka, koma kasupe ankatuluka mnthaka ndi kuthirira pa dziko lonse lapansi. Tsono Yehova Mulungu anaumba munthu kuchokera ku dothi, nauziramo mpweya wa moyo m'mphuno mwake, ndipo munthuyo anakhala wamoyo. Kenaka Yehova Mulungu anatsegula munda wa ku Edeni chakummawa. Kumeneko anayikako munthu amene anampanga uja. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa m'mundamo mitengo ya mitundu yonse. Inali mitengo yokongola ndi ya zipatso zokoma. Pakati pa munda uja panali mtengo wopatsa moyo ndi mtengo wopatsa nzeru zodziwitsa chabwino ndi choyipa. Mtsinje wothirira mundawo unkatuluka mu Edeni, kuchokera apo unkagawikana kukhala mitsinje inayi. Dzina la mtsinje woyamba ndi Pisoni. Uwu umazungulira dziko lonse la Havila, kumene kuli golide. Golide wa ku dziko ili ndi wabwino. Kulinso miyala yokongola ya bedola ndi onikisi. Dzina la mtsinje wachiwiri ndi Gihoni. Uwu umazungulira dziko lonse la Kusi. Dzina la mtsinje wachitatu ndi Tigris. Umayenda chakummawa kwa Asiriya. Ndipo mtsinje wachinayi ndi Yufureti. Yehova Mulungu anatenga munthu uja ndi kumuyika m'munda wa Edeni kuti aulime ndi kuusamalira. Ndipo Yehova Mulungu analamula munthu uja kuti, uzidya zipatso za mtengo wina uliwonse m'mundamu, koma usadye zipatso za mtengo wodziwitsa chabwino ndi choyipa, popeza ukadzadya za mtengowu udzafa ndithu. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu sadalenge munthu kuti azidzangokhala nkumasauka mdzikoli ayi. Plani ya Mulungu polenga munthu nkuti azidzakhala moyo wabwino wakuti akhoza kumayanjana ndi Mulunguyo mosavuta ndi mwachimwemwe. Ameni. Anthu ambiri mdziko lapansi akamakumana ndi zokhoma zina zochitidwa ndi anzawo, zina zobwera kamba ka ulesi ndi machitidwe awo osakhala abwino, amapanga blame plan ya Mulungu. Akakumana ndi ena amene awachita nkhanza, amene sadachite koyenerera, awapanga ill treat, amapanga blame plan ya Mulungu namati, ine ndalengedwa ku dziko lino kuti ndzangovutika kodi? Kodi chondilengera ku dziko kuno nkuti ine ndzakhala opwetekedwa kodi? Ambiri amafika potere. Koma mawa wa lero mati ndikuthandizeni, plani ya Chauta yolengera munthu ku dziko lino monga mwa pachiyambi tawerengera sidali yokuti munthu ku dziko kuno adzangomakhala osagwira ntchito, aa, kapenanso kuti adzakhala ku dziko linoli nkumangosaukanso, ayinso. Si chimene chidali mlingaliro la Mulungu ayi. Zina zonse tikuziona masiku anozi zimene mwina zabyala kupwetekedwa kwa mitima zikubwera kamba kakunena kuti pena ndi pena padalakwika muchikhalidwe ndi muzochita komanso mchiyanjano cha munthu ndi Mulungu, pena padavuta, ndi chifukwa chake zikubadwa zochuluka zopweteka moyo wa munthu. Koma si pulani ya Mulungu yakuti anthu a dziko akhale ndi ulesi, aa. Si pulani ya Mulungu yakuti anthu a mdziko adzikulukutika, ayi. Pulani ya Mulungu yakuti munthu adziyanjana ndi Mulunguyo nkumakondana, alinso ndi moyo wa comfortable, ali ndi mtendere ndi chimwemwe. Chauta atu amakondanso ana wake kuti adziyanjana naye, osati mopanikizika ayi, koma mwamtendere wonse. Ameni. Okondedwa, dziwani, malingaliro aulesi ndi amene amasokoneza wanthu nkumati oyanjana ndi Mulungu safunikanso kugwira ntchito. Koma dziwani kuti awa ndi mabodza ndi kusazindikira. Mwa ichi samalani. Ameni. Mmawa lero ndimafuna ndithandize anthu amene amapempheradi, ndipo nkupemphera kwawo amanena kuti pokhala iwo adabona, pokhala iwowo adayanjana ndi Mulungu, mwa ichi chiyanjano chimene ali nacho ndi Mulungu sichifunikanso kuti mdziko lapansi lino adzigwira ntchito ayi. Iwowo ngachisomo, iwowo ngokonderedwa, iwowo ngoboleza. Yehova azimenya nkhondo zawo ali chete, azingokhala. Mulungu aona kuthekera kwake kowasungira mdziko lapansi. Malingaliro awa amabala ulesi, malingaliro awa nga Satana, malingaliro awa nga mabodza, ndi amenenso abyala mavuto ambiri kwa wanthu otchulanso dzina la Mulungu. Mwina ndikuthandiza wena pano amene ali mchimenechi, adangogwira kuti ine ndimapemphera ndetu basi tu ndi service after service, koma palibe ata chimodzi chimene amachita ku dziko lapansilo chotakataka chakuti chipange moyo wawo ukhale wabwino ayi. Iwo akuti adakadikirabe pa Ambuye, popeza sachedwa safulumira, iwo zidzangoyenda zokha. Mwinanso zikavuta kwenkweni ndajamati ayi, ife sife achuma cha dziko lapansi, zathu zili kumwamba, ife tikanjoya kumeneku, zapansi pano nzanjerekeze. Kuganiza uku koloza pansi ndikoyenda m'malingaliro a mdyerekezi amene adabyala ulesi mwa munthuyo. Okondedwa, mmawa lero ndimafuna ndikuthandizeni zakuti kuyanjana ndi Ambuye sikumaletsa kugwira ntchito ayi. Mu pulani ya Mulungu adafuna kuti munthu akhale yoyanjana ndi Mulunguyo, koma sikuti kuyanjanako kumachotsa kuthekera kogwira ntchito ayi. Aa, mawu amene tawerengawa akutionetsa kuti munthu opolengedwa adali bwenzi la Mulungu, ankayanjana, komano Mulunguyo adampatsanso chochita mdziko. Munthu asadachimwe, munthu ali bwinobwino, adampatsa zoti azichita. Ndekuti kuyanjana ndi Ambuye kumapitanso ndi udindo wochita zinthu mdzikoli. Musathawire kuti kuyanjana ndi Ambuye kumapatsa ulesi. Mbodza, inuyo mwangogwira zolakwika, mwangogwira zolakwika, mwangokhala wa ulesi chabe. Kuyanjana ndi Ambuye mwakupemphera, kuyanjana ndi Ambuye mwakumtumikira, kuyanjana ndi Ambuye mwa gawo lililonse limene wakupatsa, sikumachotsa udindo wako ndi kuthekera kogwira ntchito mdzikoli ayi. Mawu amene tawerenga ationetsa zimenezi. Haleluya. Okondedwa, mawu amene tawerengawa akuonetsa kulengedwa kwa munthu kubwera ku dziko lapansi. Adamu, Mulungu akutsegula munda namuyika mmene mukumpatsa mawu: munda udzi ulima, munda udzi usamalira, zonse ndameretsa azikazidya, koma za mtengo uwu usadye, ungadzafe. Kakhala tiziyanjana. Palibe tchimo lililonse limene munthu wachita ayi, koma akumpatsa ufulu wakudya zimene Mulungu akonza kale, komanso akumpatsa udindo wakulima ndi kusamalira mundawo. Palibe tchimo, adakali mchiyanjano chabwino, akumpatsa udindo wakulima. Moti kugwira ntchito sikumachita kulira kuti munthu wachimwa. Aa, ndi udindo ompatsa munthu olengedwa ku dziko lapansi. Sikuti mudalengedwa kuti mudzangokhala ku dziko kopanda udindo. Aa, pamene mukudyerera zokoma za Ambuye, palinso udindo wogwira ntchito kuti zimenezo zipite kukhalabe zabwino. Pajatu ndinu chifanizo cha Mulungu. Mulunguyo ngoganiza, Mulunguyo ngogwira ntchito, inunso chifanizo chake chitani zomwezo. Nzoti akuonetsatu apa. Ndikudziwa ndikuthandiza wena amene adamva izi molakwika. Amaganiza ngati kuti kugwira ntchito kudabwera kamba katemberero la pa Genesis 3 munthu atachimwa. Ayi, tifikako kumeneko, koma ndimati ndikuonetseni pano kuti udindo ogwira ntchito udapatsidwa kwa munthu asadachimwe, zidakali tayale. Mulungu adapereka udindo umene kagwira ntchito, kaulima mundawo, kausamalira mundawo. Mdalitso lomwelo moti kugwira ntchito mdalitso, kutakataka mdalitso. Ameni. Hayi, inetu ndidayanjana ndi Ambuye, ndesingwira ntchito, ndimadalira pa Ambuye. Ndi ulesi, ndi ulesi, ndinu nthamba baba. Si chimene Yehova adakulengera ku dziko lapansi ayi. Musathawire kukupemphera, ndinu waulesi chabe. Kamundimva ka? Tandimvani okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, Mulungu polenga munthu adali ndi pulani yabwino kwambiri kuchokera pachiyambi yakuti moyo wa munthu ukhale bwino. Ameni. Mulungu pomulenga munthu sadamulenge mwa ngozi ayi, ayi. Tikadawerenga Genesis 1 ndime 26, malemba akunena kuti kumwamba kudachita kukhala ndi kabineti yawo nkunena kuti tipange munthu mchifanizo chathu monga mwachikhalidwe chathu. Kumwambako, kumwamba ndi verse number 26. Zitatha izi Mulungu anati, tipange munthu mchifanizo chathu mofanana ndi ife, kuti alamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zonse zoweta ndi zonse zokwawa za pa dziko lapansi, ndi zamoyo zonse zakutchire. Mawu omwewa, Genesis 1:26, akuonetsa udindo ndi ntchito imene munthu akachite. Zidakali mpulani ya Mulungu, tilenge munthu wofanana ndi ife, adzikata munthuyo adzikalamulira izizi, zizikayenda bwinobwino zimezi, akatenga udindo wosamalira zonsezi, osati wamanjalende ongokhala. Ndimati ndikambe kuti munthu ukhale ndi udindo, udindo uwu sofunika nthamba, ndi waukulu kwambiri. Ndimati ndikambe nanu, udindo umene Chauta adapatsa munthu kuchokera pa chiyambi ndi waukulu. Sumupanga munthu yokhala waulesi ayi, ayi. Chilengedwe cha munthu chimapita ndi nzeru, chimapita kugwira ntchito, chimapita ndi kulimbikira. Tipange munthu, tipange munthu mchifanizo chathu mofanana ndi ife, kuti akatani? Kuti akalamulire nsomba za mnyanja. Tsono kwa iwo amene amagwira ntchito nakhala pamwamba akudziwa kunena kuti kulamulira kumatenga zotani. Akuti akalamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zonse zoweta ndi zonse zokwawa za pa dziko lapansi, ndi zamoyo zonse zakutchire. Akhale in charge iyeyo. Mulibe ulesi tumene from the beginning, kulibe ulesi. Chodzachita munthu uyi nkuti azidzakhala otakataka, mutu wake uzidzagwira ntchito, akhale manijala wachauta ku dziko lapansi. Sizongoti manjalende, kulibe mu pulani ya Mulungu. Andizigwirizanso kwambiri zedi ndi mmene taonera pa Genesis chapter number 2 kuti Mulunguyo akuchita mbali yake nampatsa munthu zokoma chifukwa akumfunira munthuyo zabwino. Sakuti adzachita udindo wake wotere koma ali kusautsidwa, aa. Mulunguyo adachitapo kale zake zakuti munthu wolengedwayo zidzamthandize kukhala moyo wabwino mdzikoli. Akutsegula munda, akulenga zinthu zosiyanasiyana, zipatso akuzilenga zodzafunika kwa munthuyo. Chauta mplani yake adakonza kale, izi ndi zimene munthu ndikumulengayi azidzadya, malo awa azidzakhala, izizi chifukwa mphamvu yakupanga create zimene zizi sili ndi munthuyo ayi, ili ndi Mulungu. Nchifukwa Mulungu akuchita gawo lake. Kumamvetsani, sakuthera pomwepa kuti pamene ine ndalenga izizi nkumpatsa munthuyu, nimutenga munthuyu, achimwene khani umukachitani chimene mungachite inu manjalende, kulibe. Munthu itu akudzakwanitsa lingaliro la Mulungu limene ali nalo pa Genesis 1 ndi 26. Nde Yehova akuchita gawo lake. Mukudziwa tili mudziko limene inuyo simudalilenge, adalenga ndi Chauta. Nthaka imene mmalima si yanu, adalenga ndi Chauta, adachita kale mbali yake. Tsono funso nkumati, yanu mbali muyichitanso? Chifukwa Yehova sadangolekera polengapa, aa, atalengalenga kuti izi zi munthu sangathe, koma Koma ine ndinkonzekere chifukwa ali mplani yanga. Adachita mbali yake, moti we cannot blame God, ayi. Mulungu sitingampange blame, abale okondedwa. Mbali yake ngati Chauta adachita from the beginning, adachita, adaonetsa kuti zimene zikhoza kumsamalira munthu ndimpatse, zakuti munthu akhoza kukwanitsa lingaliro langa mdzikoli ndimpatse. I should provide them, they should be available, ndizipereke kwa munthu. Ameni. Chachiwiri ndi chisono. Mulungu sadatenge udindo wonse pa moyo wa munthu, ayi. Zina adamusiyira kuti yekha azizichita kuti moyo wake ukhalebe wabwino. Ameni. Atalenga munda nameretsa mitengo yokoma, sadatengenso udindo ulima mundawu, aa, adamusiyira munthu. Sadatengenso udindo usamalira mundawu, aa, adamusiyira munthu, poti adadziwa namulenga ndi kumpatsa mzimu wanga. Muli mzimu wanga mwa iye, muli nzeru mwa iye, muli kuthekera mwa iye. Therefore maudindo ena opitiriza kuti zimyendere bwino ndamsiyira. Now funso nkumati, Mulungu akumpatsa munthuyi udindo wotere, zichitike bwanji munthuyi udindowu akapanda kuutenga? Munthuyi akapanda kuchita zimene Mulungu wanena, akhale mota? Popeza Mulungu akumsiyira udindowu, aziulima mundawo, aziusamalira mundawo, kuti adye za mmenemo, pazidya mpakamwa pake. Kamundimvetsa kaya? Sikuti Mulungu nameso azimudyeraso, ayi. Nkuti pazionekabe bwino mundamu ndi udindo wa iyeyi. Pokhala mwa iye muli mzimu wa Mbuye, ngwazelo, aziganiza nkumachita. Tandimvetsani, udindowu ukuperekedwa kwa munthuyi asadachimwe, adakali mu ubale wabwino ndi Mulungu, ali woyanjana ndi Mulungu, akumvana ndi Chauta, palibe objection ina iliyonse, ayi. Sadatenge udindo wonse. Ndikamberanu nonse amene mati adzingokuchitirani zonse mchauta, aa, mudapotoka nkuganiza. Yehova adalilengadi zona, adalipatsa dzikoli zona, koma sadatenge udindo wonse wakuti adzingotilimira ndi iyeyo, adzidyeranso ndi iyeyo, ife tizingokhuta. Kulibe. Lake gawo adachita, lake gawo amachita, mosatenganso gawo la munthu. Lako iwe munthu gawo lilipo, kaya umapemphera kaya supemphera, koma survival yako mdzikoli, gawo loti iwe uchite lilipo, moti gawo limene silimagwirizana kwathunthu ndi moyo wa ulesi. Kulibe. Kumuuza munthu kuti iwe kalima, pali ulesi? Kasamalira, pali ulesi? Ayi, palibe ulesi, palibe ulesi. Akuluakulu, kulima si nkhani ya phada. Ichi mudziwe, nkantchito kosafunika ulesi, ndipo kamapitanso ndi nyengo. Ngati nyengo yochita izi ukachita zina, ndikuti mbewu yako sichita bwino. Koma uchite moyenerera mu nthawi soyenerera, zina uzengeko, izo usakachite masewera, kulibe. Ukhale very dedicated ku ntchito yakoyo, zikuyendera. Zofunika khama. Nanga tsono upempheranu mmati ulesi umachokera pati? Mpati apo mudapeza kuti no, Mulungu adzangokuchitirani zinthuzo inu opandapo udindo oti mudzachite? Okondedwa alalika mzanga, tisamanamizane ku machalichi kumati zonse nzophweka, adamaliza zonse pa mtanda Yesu. Mbali yake adachita, koma udindo wokhala ife ndi moyo ku dziko lapansi sadatilande, adatipatsabe, chifukwa adatilenga monga mwa chifanizo chake, ndipo adatipatsa udindo kuchokera pachiyambi. Sadatenge udindo umenewo, adatisiyirabe, moti kutakataka ndi chibadwa chathu, ndi moyo wathu. Kugwira ntchito ndi chibadwa chathu, ndi moyo wathu, ndi udindo wathu ngati wanthu olengedwa okhala mchifanizo cha Mulungu. Ameni. Pochitatu izi ndi pamene munthu umaonekera kuti ndiwedi chifanizo cha Mulungu, chifukwa Mulungu ingotakataka, si Mulungu ongoti chete, ayi. Nde ife pokhala chifanizo chake tiyeneranso kuchita zomwezo. Ndikunena kuti chani, okondedwa? Mchiyanjano chathu ndi Mulungu muli udindo ogwira ntchito. Mchiyanjano chathu ndi Mulungu muli gawo lathu lakuchita ndi zimene Mulungu adatipatsa nazo. Ambiri itu ali ndi zisomo zosiyanasiyana, Koma sachitapo kanthu. Ali ndi minda imene sayilima, ali ndi maluso amene sawagwiritsa ntchito. Iwo alephera kuzigwiritsa ntchito zinthuzi, amadalira kuti zichitika mophweka, Mulungu achita. Aa, ndibwereze kunena, udindo wakuchita iweyo munthu Yehova sadakulande ayi, sadakulande. Zili ndi iweyo, zili ndi iwe zakuti uchite. And izi sizifunika ulesi ayi, moti musamane kuti ayi, ineyo ndimanjana ndi Ambuye, therefore sindimadya thukuta lathu, timadya thukuta la Yesu lokhetsedwa mu Getsemani. A a a a lachipulumutso limene lichokondedwa lotipulumutsa ku machimo, palibe chimene mungachite koma zakuti pakamwa panu padye. Udindo umenewu Yehova sadalande, uli ndinu. Takatakani. Ndipo ochita chiyanjano ndi Ambuye mwakupemphera nakhala mwana wake afunika ndithu achite zimenezi. Ndi mbali imodzi ya mission imene Mulungu adatipatsa ku dziko lapansi, ndi mbali imodzi ya udindo. Pachiyambi, tisadachimwe nkomwenso mwa kholo lathu, udindo umenewu adatipatsa nthawi imeneyo, moti kugwira ntchito nkumadzinyadira kuti ndikuchita zimene Mulungu adalengera ku dziko lapansi. Palibe tchimo lililonse pochita zimenezo ayi. Kodi mundimva inu amene born again mautengera pa mgongo mpaka na ulesi, umamayasama mawa pana madzulo, chochita chosaoneka, ati poti mapemphera? Ayi, uli ndi udindo, m'bale wanga, wogwira ntchito. Uwu ndi ulesi, nsatana amene ndimati ndikuuze, m'bale wanga, usauka koopsa ku dziko kuno ukakhala ulesi uchitawo. Chemwa, mundimva kodi? E, mmayimba bwino, malilime mmathyapa, koma ndinu waulesi, nkuphika kumwe mmalephera inu, ati popeza mmawerenga Baibulo. Ah, ah, uli ndi udindo, chemwali wanga, wokugwira ntchito kuchokera pachiyambi monga mwa chilengedwe chako. Pokhala ndiwe munthu udapatsidwa udindo, ndipo udindo umene mpaka lero sadatilande ayi. Principle imene idakalipo mpaka na lero, tili ndi udindo osamalira zimene Yehova adatipatsa ku dziko lapansi. Tili ndi udindo umenewo, tili ndi udindo umenewo wogwira ntchito kuti zikome ndi kuchitika monga mmene Mulungu afunira. Adasiyira ife ana wake udindo umenewo tizichite. Munthu olengedwa ali ndi udindo umenewo. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, mundimvetse, kulandira ndi kumauchitadi udindo umene Mulungu adampatsa munthu kumampangitsa munthuyo kukhala moyo wabwino. Fundo iyi mugwire. Mukaulandira udindo umenewo wogwira ntchito nkumatakataka, mukamauchitadi, ndi zimene zimapangitsa kuti moyo wanu mdzikoli ukhale wabwino, ukhale comfortable, muzipeza zimene zinafunikadi kuti munthu akhale nazo. Mukamakhala munthu otakataka, munthu oganiza, zikuthandizirani. Tingoyerekeza, pamene Mulungu adampatsa udindo umenewu Adamu kuti adzilima mundawo ndi kuusamalira, ndiye kuti kunafunika kuti mutu wake udzigwira ntchito, adziganiza kuti malo awa ndachite motani apo, kodi mpangepo chiyani, kodi apo ndizingatere, kodi kambewu akatakhala apo sikangamere bwino. Akuganiza, akuchita zimenezi, zimene zimapangitsa kuti no malo asinthe, moyo ukhale monga mokoma, mtendere adziupeza chifukwa akutakataka. Munthu adzionetsa maluso ake. Ndikuti Adamu sadauza kuti ulime kukozitani. Ah, ali ndi mzimu wakumwamba, amalingalira. Tsono ife tili ndi chisomo lero lino, timatha kuphunzira nkumadziwa tikozochita bwanji, nkumaonetsa malusowo, zimene zimapanga provide zokoma mdziko lino. Munthu osamalira zimene Ambuye wakupatsa nkumazisamalira, osamangozitayapo. Ife umadziwa kuti izizi kuti ndizipeze nka process ndithu. Chifukwa mwati ndinene, alipo pena amene amakonda zongolandira, sasamalaso zimene ena akuwapatsazo, chifukwa maganizo amati mpeza zina. Ena adachita pa galimoto yawo kuti zikatha nkalimaso, osasamala zinthu, ndipo sakumva kupweteka ndi chimene chikuchitika, process yake. Koma Mulungu afuna tikhale osamalira kuti zinthuzo zisungike ndi kumatipindulira nthawi ndi nthawi. Ochita zoterezi, okondedwa, amakhala ndi moyo wabwino pokhala ndi oyanjana ndi Mulungu. Okondedwa, pakasautsa pena, ndekuti ali ndi mwayi okafunsa kwa Ambuye: "Ambuye, ndamaganiza izi zomwe zanlaka apa, ntani?" Yehova nkumati, "Atsono mwana wanga, izi zimatere, izi zimatere, matere." Monena kuti munthu wopemphera komanso otakataka ali ndi mwayi waukulu chifukwa ali mthandizo la Mulungu. Ali ndi mwayi wocheza ndi amene adalenga dzikoli kuti akhoza kumakatengako nzeru. That's why Malemba akuti chiyambi cha nzeru ndi kuopa Mulungu. Ameneyi ukamamuopa nkumakhala naye mu ubale, akhoza kuthandiza pakena kalikonse kofunikira. Ameni. Okondedwa, sikuti Mulungu itu azingochiritsa wanthu, aa, sizokhazo zimene Mulungu amachita ayi. Amatha kuonetseranso mphamvu yake potipatsa nzeru, potipatsa kulingalira kwabwino, potipatsa mphamvu zakugwira ntchito, zinthu nkumayenda. Pamene zimativuta, tikhoza kugwada pasi nkupemphera, "Mbuye, ndimalakalaka izi, ngatani?" Iyeyo ngodziwa zonse, akhoza kutiunikira ndi kumapereka ma services abwino ku dzikoli, tiyamba mabizinesi opambana mdzikoli. Uwuso ndi uzimu, sichikunjayi. Ndi mbali imodzi ya udindo umene Yehova adatipatsa ku dziko lapansi. Amene iye amene amautenga udindo umenewo ndi kuukhaladi ndi kumaugwira amakhala moyo wabwino. That's why padzakhabe kusiyana ngati simutenga udindo umene Mulungu adakupatsani kuyambira pachiyambi wakugwira ntchito, inkumangokhala ku dziko lapansi. Moyo wanu sudzakhala wabwino, mudzakhala movutika phiri, ndipo moyo wanu udzakhala wovutikabe chifukwa pali kusiyana. Mulungu will never betray anthu amene adauvomera udindo umene nkuukhala ndi iwo amene adangovomera kuyenjera naye udindo umene osautenga. Padzakhala kusiyana ndithu. Tingoyerekeza munthu amene akungokhala ku nyumba kwawo osagwira ntchito ndi munthu amene amakagwira ntchito. Pakutha pa mwezi anthuwa akhala ndalama zosiyana. Uyu amene sagwira ntchito yakhala wopanda ndalama, uyu amene amagwira ntchitoyi amene akhala ndalama ndithu chifukwa anagwira ntchito, wapeza ndalama. Sizimapezeka mophweka. Ndimati nene pena mwambo kuti ayi, tsono izizi zingonipezekera mwa miracle, izi zingo ya mupusa nazo izi. Kagwirani ntchito, ndi udindo wanu. Sizimapezeka mophweka. Machali ntchito tagundika nazo zimenezi, izingochitika mophweka. Mulungu sadzapanga betray principle yake ayi. Akadafuna adakati, "Adamu, ndizingokulimira iweyo, iwe ungokhala mwene." Adakafuna. Ndikufunanso kwa Ambuye kuonena kuti Adamu kalima, kasamalira. Ndi Mulungu, pakamwa pa Mulungu padatero. Ndinu muli bwanji lero? Wasintha, wasintha chakuti ayi, lero li principle imene kunena kuti ayi, sizingochitika mwa miracle poti mapempheretsa inuyo, mmakwerakwera mapiri kwambiri, ndiye God will reward you from that. Ah, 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 ah. Tikwere mapiri, tipemphere, tiyanjene ndi Ambuye. Tinanyamulanso principle ya udindo wathuyi yakugwira ntchito molimbika. Ameni. Ngati simugwira ntchito molimbika, okondedwa, ndimati ndinenetse, moyo wanu sudzakhala wabwino. Mulungu satiphunzitsa ulesi, kulibe, ndi Satana amene. Tikamba zambiri kutsogolo zokhuza ndi ulesi, koma ndimati ndinene, ndi udindo wanu wapachiyambi monga mwa chilengedwe chanu kukhala anthu otakataka. Chotsiriza ndi chokondedwa, sikuti popeza Mulungu adatipatsa ufulu ndi udindo ndiye kuti pokhala wanthu tizingochita zinthu kopanda kumvera Mulunguyo ayiso. That's why Mulungu adayika mtengo pakati pa munda, mtengo wopatsa moyo, ndi mtengo pakati pa munda, mtengo wodziwa zabwino ndi zoyipa, kuti munthu akamachita zonsezo azichita atayika Mulungu pa center pakati konse. Mtengo wopatsa moyo ukuyimira center yakuti Mulungu akhale pa center pakena kalikonse. Inuyo pokhala munthu, pachimake penikeni, pa mphafa pa moyo wanu akhale Chauta. Mudzimlemekeza amene, mudziyanjana naye amene, mudzimvera amene, mudzimuopa ndi kuchita kena kalikonse pokhala ndiye Mulungu wanu. Ndiponso mbali inayi, mukhale anthu atcheru popeza tili ndi diabulosi wofuna kutiononga. Mudzichita ndi tcheru kuti aa, ine nchikakamira Ambuyeyi, chifukwa izo zikhoza kulakwitsa. Chimodzi mwa cholakwitsa ndiye ulesi akapa Satanayi umene wapyala mwa anthu amene sakukhala ku dziko lapansi ndi tcheru ayi. Okondedwa, tcheru likhalepo lopanga guard kuti Yehova akuti chiyani, chifukwa kunja kuno alikonso oyipa, mdyerekezi. Mukapita mbali imeneyi mudzafa ndithu. Kamundimvetsa kani? Mbali inayi, mukuchita udindo wanu umene Mulungu adakupatsani mdziko lapansi, muli mkuyanjana naye Ambuye zokoma. Kulimbikira ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Kalimbikani monga mwa chilengedwe chathu ngati wanthu, ndife mtundu olimbika kwa basi. Palibenso kulumuzana kwina kulikonse kwakuti ulesi ndi kuyanjana ndi Ambuye ayi. Kulimbika kulima kuchita moyanjana Mulunguyo, mokhala ma born againimo, mokhala anthu opempheramo, ndiye zofunika. Ndi chimene Ambuyetu adatipatsa chimenecho. Moti nonse amene madayi kugwira ntchito msataniki, kugwira ntchito mchikunja, ayi, konzekani maganizo. Ndi udindo uwu umene Mulungu adatipatsa pachiyambi wakulenga dziko lapansi. Ambuye akuthandizeni kuyambanso kwatsopano mmoyo wanu ponyamula udindo wanu ndi kuwuchita, komatu momvera Mulungu ndi kuyika Iye pa center pa moyo wanu, mosamulakwira konse, mokhala ndi tcheru kuti diabulosi ali malingaliro ake munthamangitse ndipo adzakuthawani, pakulimbika kolimba kugwira ntchito yanu ndi kumtumikira Iye koonadi posunga chiyero chake. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Mmawa wabwino. Amen.